èsto ca'na Pa' Halim, Rahim sasarengngan pagghun dâpa'. Bilâ èsto, najjân. Akarajâ bulân ma' bulân pètto'. Bagus. Ennem. Bulâ mojhi, ma' tara mojhi panas dingin. Andi' niyat mandhâr tekka. Nèko Rahim. Sasarengngan pon alongghu kadhung nèser. Tangghâl 20, ca'na Rahim ta' langkong dâ' kadhung nèser. Bângsa akarjâ. Tangghâl 20 nèko bâktona, nèko bâktona. Dhu ta' langkong Pa' Halim, panas dingin pabhunga'aghi. Tangghâl 20 nèka bâktona, Muhni, nèka bâktona. Buru lebur, kana'. Mosbeh. Masenengnga. Kudu dimma molaè ghellâ' rèya, kana'? Iyâ, iyâ, Rahim, persatuanna panas dingin, dingin. Pun pèna. Akarjâ'â tangghâl 20, 20. Kadhung nèser èyatorana longghu bilâ napa' ka bâktona. Dâri tungkè' anèko jhâu. Bilâ rèng èsto ca'na Pa' Halim, Rahim sasarengngan pagghun dâpa'. Bilâ èsto, najjhân jhâu acora' soma. Alèllu. Najjhân jhâu panas dingin, acora' soma. Dhu ta' langkong bângso nyo'ona sambhung du'ana kadhung nèser. Andi'â karjâ ter tekka'a ter dâ'-padâ'â labân Pa' Hotri kadhung nèser. Nèka Pa' Hotri andi' karjâ, Mat Hawi panas dingin, pon padâ bâdâ. Andi' karjâ Pa' Hotri cè' rammèna, ghun-ghunna kadhung nèser, persatuan kadhung nèser. Alè' bulâ sè Rantin Suhartini, madhângè Jung Linti. Arowa bângsa akarjâ bulâna ma' bulâna pètto'. Bagus. Ennem. Bulâ mojhi, ma' tara' amojhi panas dingin. Andi' niyat mandhâr tekka'a, mandhâr tekka'a ka bângsa. Rowa Mospek pon marè ngèrèm rahèm. Bilâ Mospek katowana buru lebur. Du'ana ko' sè èkoca' calon karjâ apangantana. Nangka'a tandhâ, nangka'a rukun karya. Nèka Mospek katowana buru lebur rèng bâbâ. Sanonto hari libur, nèko Mospik ta' maso' kantor. Bisa kaonjhângan. Sakalangkong panas dingin, palongguna tor pangèstona. Napè polè dâ' tarètan Mospik buru lebur, sakalangkong pangèstona. Ca' Rahim. Bâdâ Pak Hasan, bâdâ Apel Ali, bâdâ Jailan. Putra Panaungan. Ghâtang rassana atè ta' bisa ngandi. Kaulâ pon kadhung senneng, atè pon kadhung nèser, tapè pon bâdâ rèng laèn. Alhamdulillah. Nèka Jailani tanto bisa lesso karana nèka semar mèsem alako samalem. Sanaos lesso pagghun èjâgâ ajâ alongghu. Ngèjhunga, iyâ, kok ngèjhunga, iyâ. Jailani semar mèsem agrep Putra Panaungan. Bilâ Putra Panaungan pimpinanna tarètan Atun. Along-polong labân Palamboyan pimpinanna tarètan Agus. Bilâ Pak Hasan jhughân Pak Apel Ali, sakalangkong longghuèpon Putra Panaungan, bhunga senneng tadâ' padâ Jailani. Bilâ Pak Hasan marè akarjâ, marè nangghâ' Putri Family, pottrana pon marè èrokat, marè èrokat. Jailani Atun Agus Palamboyan, kèjhungè meddhek kèjhungè Suhartini. Bilâ Jailani apa semar mèsem, rowa Atun bâdâ è bârâ' ka'sattan. Ngobâi mixer malemma. Pokok ta' mabânnè pèkkèran nèser, dhika sèttong sè Ghân jhâu pon padâ dâpa'. Sakèng èsto dâ' kadhung nèso. Èjo, èjo. Bilâ Agus katowana akrep lamboyan. Dhu bâ' sapa sè akarjâ'â? Bulân napè tangghâl bârâmpa? Bâdâ materi bulân 9 tangghâl 4, attas nama grup Palamboyan. Yo. Kadhung nèser èatorana lo. Wa' materi akarjâ. Nèka aton sè akarjâ. Tangghâl 17 bulân 10, tangghâl 14. Atas nama Atun. Mon putra-putra Panaongan. Atas nama Atun. Akarjâ. Bilâ Atun ma' calon karjâ, bilâ èabâs ma' laju semmèsem kaasan. Bâdâ sè èkasennengngè tanto, Lè'. Bâdâ dhika. Ta' tao sè kemma, Lè'. Cèterro tèbâ'ân. Padâ pajellas mon pajhât senneng ka Ali. Mon pajhât senneng paasan. Bapak Bidi Halim, ketuana kadhung nèser mon padâ ongghâ, bro. Bilâ kaasan marè akarya. Marè nangka kantona putri Gendhedhes, Gendhedhes. Mator sakalangkong. Ècapo' mixer ngobâi malem malorga ka sowarana. Aghun.